Dam maw Zomi mipihte, tuni-in ah Public Voice TV, Zoland Voice TV awareness program panin ah a thakin khatvei hong mawk kik ung. Tuni-in ah a sawt loin hong tung ding ahi Nute Ni, Zomi le cihtakna cih thulu tawh nute pahtawina in ah, nu tawh gentehna in ah kikhup ding thu khat hong teelkhia ung. Zoland Voice TV panin ah kei ka min Na Lian hi. A khangto nuam lo mihing, a khangto nuam lo minam kuamah ki-om lo hi. Khantoh theih nading lampi tuamtuam kigen a, lawhcin theih nading hanthotna tuamtuam za ngei ding hi hang. Minam khantohna i cih pen tua minam sunga mimal khat ciat i khantohna, mimal khat ciat i gualzawhna a kigawm ciangin ah minam bup khangto, minam bup lawhcing kici hi. Tuni-in ah khantoh nading a thupi mahmah thubulpi khat kikum ding hi hang. Mihing khat ciat in khantoh theih nading, lawhcin theih nading a kitangsam mahmah hoihna ci ci-in ah quality i sungah nei ciat hi hang. Tua pen college, university ahi zongin, training center tuamtuam ah ahi zongin ah kisin tawm thei lo hi. Mihing sungah Pasian hong koihsak cihoih khat hi a, tua cihoih a zangkhia, a khangsak, a kemsuakte a lawhcing ahi hi. Tua cihoih pen bang hiam? Mikang pau in consistency kici a, ei pau in cihtakna, na hoih sep ding a om bangbang cimtak lo, tatsat lo a, a sep den zawhna kici thei hi. A tungah i gensa om mah bangin ah hih quality pen kisin tawm thei hi lo a, i zatkhiat ding ahi hi. Kua tawh genteh nuam i hiam cih leh pianna i nute tawh genteh nuam hi hang. Zomite sungah i nute pen laitan sang a sinkha kitawm mahmah ding hi. Ahi zongin ah tuni ciangciang an ngawl ngei Zomi lakah i om phial zongin kitawm mahmah hi. A diakdiakin nu tawh a khangkhiaten an ngawl ngei lo ding hi hang. Innkuan sung khatah a thupi mahmah ankuang pen i nute vaihawm hi phadiak hi. I hau mahmah a, i zawng mahmah zongin nuten an hong ngawlsak ngei lo uh hi. Guahzu meikai taleh, nitangin khua pha taleh, innkuan nek le dawn ding mah hong vaihawmsak uh hi. A tha uh a dah ni, a nuam ni-in zong an mah hong huansak veve uh hi. A ci uh a nat ni, a ci uh a dam ni zong innkuan sung vaihawmsak uh a, nek le a dawn ding hong kitasamsak lo uh hi. Tua pen i nuten a khantawn un cimtak lo a sem zo mawk uh hi. Hih lai-ah pilna sangpi sinin gual tawh tan bangkim a khua a mu, gual tawh tan bangkim a khua a mu ta tuhun khangthakten i sepna khatpeuh ah i nute zahin ah i citak zo hiam? I etteh dingin ah i nute in bangbang piang taleh a khantawn mah un innkuan nek le dawn ding hong vaihawmsak uh hi. Thuneu khat tawh a kibat hang khantawn cimtak lo a sep ding a baih lo thu khat ahi hi. Itna khualna a neite bekin tatsat lo a na hoih sem zo uh hi. Khantohna ah zong tua kisam penpen hi. Ut hun ciang, lem hun ciang, cidam zawk deuh ciang, cidam zawk deuh ciang bek a semte sang bangbang piang taleh sep ding kisamte a sem toto, a tatsat lo a, cimtak het lo a sem zote mah khangto uh hi. Mipil mihau, makaih siam i theih sunsunte ngaihsun dih ni. Sep ding teng cimtak lo a, a sem toto zote mah ahi uh hi. Zomite i ut i lunggulhte hong tangtun zawh nadingin, minam picing, minam lawhcing i suah zawh nadingin, ut hun bek, lem hun bek a sem lo a, bangbang piang taleh na hoih sep ding a cimtak ngei lote i hih ciat ding kisam hi. Tulaitak i tunna pen i ut man bek hi lo a, cimtak lo a i sep tantan na ciangciang tuni a tung hi hang. Zomite in ci hoih cihtakna mah lenkipin semkhawm ciatciat to lai ni. Nute cihtak zia, sep kiciat ziate etteh siam ni, cing siam ni. Zomi Han Lungciam, i nute cihtak ziate, nasep kiciat ziate etteh siam in ah cing siam ni ci-in ah tuni in ah awareness program panin ah hih teng tawh hong hanthawn nuam ung. Zomite Han Lungciam khangto diam. Hih teng tawh tha hong pia nuam ing. Lungdam, mai kal ah kimu kik ni.